está visitando la tumba de su padre y vemos que llega un hombre a quien su padre le debía mucho dinero y le dice que el dinero que le debía a su padre va a tener que pagárselo él, si no acabarán con su vida. Y sus necesidades no son problema mío. vemos que lo dejan en el bosque solo, a lo que el niño de repente se da cuenta de que aparece un demonio quien lo va a atacar. Este demonio es el demonio de la motosierra y él se empanta y cae al suelo y le dice que si lo va a atacar que lo haga, que de toda manera él morirá. Si eres real, mejor dímelo ahora. Y vemos que el demonio cae al suelo gravemente herido y este le dice que lo muerda para que no muera. Sí, él salva el demonio y entonces cuando él salva el demonio dice que esa sangre que le dio no va a ser de gratis, que de ahora en adelante van a ser